So without any further ado, let us all rise, alay pagkatugdaw, and give our warmest welcome to our newlywed couple, Mr. Genesis Colinayo and Mrs. Aris Daradal Colinayo. Pretty girl, pretty girl, pretty girl, you should be smiling. A girl like you should never look so blue. You're everything I see in my dreams. I wouldn't say that to you if it wasn't true. Ooh, I know that you don't know it, but you're fine, so fine. Fine, so fine. Ooh, oh, girl, I'm gonna show you when you're mine, oh, mine. Two people who have come together today to form a union that will surely last forever. So, we may call on our best man, Brian Colinayo. Congratulations, Ate Aris and Kuya Genesis. Let's toast to our newlywed. You are my treasure. You are my treasure. Boy, Boy and Imagine po, congratulations. Impromptu. So, wish you all the best. Good luck in your marriage and hopefully maging successful and trust lang. Congratulations. Blessing an pamilya Colinayo ug Andargal. Salamat, Ginoo, han grasya. Pinangangaran namon ini pinaagi kan Jesucristo nga amon Ginoo. Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Sorry if sometimes I look past you. There's no one beyond your eyes. Inside my head, the wheels are turning. If sometimes I'm not so wise, you are my heart and my soul, my All visitors from Samar, Leyte, and from Scottsdale, Arizona, Aurora Colinayo. And everybody here in outside from Calbiga, from Calbayog, from Jaro, Iloilo. Oh, Jaro, Leyte, Leyte, Leyte. Ramon Argilles. And from my kumpare, bro, from Calbiga. And also in my right side, and Iris will be my listener in love. Well, I've been listening during the Mass, all these advices, inspiration. I think I don't need any inspiration because you are old enough. This is a lifetime commitment, Genesis and Aris. It's not an easy to be married. You are no longer one, but two. But one, yeah? That is perseverance. Aris and Genesis. An iyo ginaagian duro pero sinumpukan hin bukan. Pero di naman ako liwat kuno maturog an kasakitan o kakurian. Sanglit kuno pag-inubay kamo sugad an pag-inubay ni Jesucristo. Pag-inubay kamo sugad an pag-inubay ni Jesucristo ha iya simbahan. Thank you very much. Thank you very much, Captain Erdinio Colinayo. Not to be outdone, of course, tawagon naton usa han ira mga ninang para maghatag gihapon hin wish o message. Tawagon naton hi Mrs. Lorena Dolorzo. Salamat, Good evening to each and everyone, all guests. Of course, ha ira mama kan Ma'am Kulinayo, an karon nga diri si Ate Ma'am. Siguro sa iyo, nakikita yung pagtatanong. And so very happy nga kun iya po ito yung kasama. Ha aton nga tanan, maupay nga gab-i. This is a special gathering wherein two is now being one. Simple, an duha, usa. Kun ha aton pa, ngatanan nga kaupayan, ngatanan nga kasakitan, ngatanan nga kaupayan, karikuhay, diri na la kay kan Genesis, diri na la imo Aris, kundi an maupay nga bantog, an maupay nga mga pagdayaw ha iyo nga duha, uusa na la. Ha simple, kun may-ada maraot nga pulong nga may ihahatag hin usa, naabat an iya padis, may pag-ugo, kay ano, kay an duduha gin-uusa na. Kun sugad ha lipot nga istorya, ha ngaran han kasal, nagin usa kamo, kun mahihimo, ngada han kawara naton dinhi ha bawbaw nga tuna, iwasan naton nga makasakit kita ngada han aton padis. Kun may gusto an lalaki nga baga kaisugon, ngan kun kita babayi napamatud-an nga may-ada kita guti nga pagkasala, although an babayi ginsasahod, pero diri ha ngatanan. Kun kita sayop, pangaro kita hin pasayop. Sugad man ikaw, Genesis, although ikaw lalaki, makusog, pwede la usa ka waklit hiton babayi, adi na kami feeling. Pero himoa nga diri kita makasakit ha aton padis. Although ikaw an tama, ikaw an may katungod pag-isog kunta yana, himoa nga ipiyong na la, igkanta na la, igawas na la ha balkon, nungka nga igayakan, nga ikakastigo, kay iton usa nga kamot kun nakadapat na ha aton kasitawo, makuri na iton ma-patch up, ngan makuri na mahalingkaw. Oo, ha tinuod nga istorya, an ngatanan ha bawbaw nga kalibutan nahihimo kuno hin pagpasaylo. Labi na an nasiring nga an mag-asawa kun nag-aaway, pangahigda, pagkaaga, ano daw la nga magic nga napa-patch up na, nawawara na. Pero bisan kun nawawara an sakit han imo nahimo nga pulong, ha labas la ito pwede mawara. Pero kun imo nakastigo an iya kasingkasing, kun nasakitan, forever ito nga gindadara. Babayi gud la kami. So, madali kami masakitan. So, ha akon pa, Genesis, siring pa kanina usa nga ninong, be gentle, upaya an pagdara han aton padis. Sugad man ikaw, Aris, kariko. Kumbaga, ha panahon nga nakikita ko yana, ada kita ha mga pagkalayon, pwede sumiring nga, uy, hataas it ak sweldo, gihapon ito na ako ito mag-asawa, kasi naman ko sa, ako gihap, hataas, para ha akon, waray. Waray pwede an komparasyon, waray pwede an hataas. Kay siring ko pa kanina, an duduha kamo, yana gin-usa na. Kon pira man an iyo nahikay nga income, good for you. Para ito ha iyo, ngan an sobra, i-share na niyo ha nangangailangan nga iba. An paghigugma nga tunay, diri gin-iihap, ngan diri nasusukol. An paghigugma nga tunay, waray hin kayamanan, waray hin income, iyo ito nafi-feel, ngan everything will go smoothly. Ngatanan maaangkon niyo, kon an ngatanan aada ha paghigugma. Allow me to read again, may-ada ako dinhi mga kinopya. that marriage is a magic that binds two people together. In sickness and in health, in riches and in poorest, there is two special people. You, Aris, kamo and Genesis will not be parted. Nasiring pa kanina nga marriage is for imperfect people. Waray perpekto nga relasyon. May-ada ko nabati before nga nasiring, kami nga mag-asawa, an amon edad 60 na, waray pa kami pag-ikugot, waray pa kami pag-iyakan, waray kami pag-away. Imposible ano. Kay bisan ngani an ngula nagririwa, how much more an mga normal para ha aton, may-ada gihapon pagkariwa. Pero an siring didi nasiring, don't let the conflict meet the sunshine. Communication is very important. Tinuod ha babayi aada an pagkamartas-on. An labi-labihon, nagpapasahop kami. Pareho man siguro ni Aris. So ikaw, Genesis, hibabaro kita kay pudo ka, pinaura ini ni Ma'am Kulinayo. Yana, nababaro ka na han pagsahop nga ngaran. Although nadiri ka, pero imo hihimuon kay ano, nasiring ni imo Ninong Edgar, although yana waray dinhi kay aton seminar. Diri ko pwede ipaaga an amon kuno duha nga ginriwahan nga pulong. Kinahanglan ha amon pangahigda, diri na abutan an pagsirang han adlaw, maayos na. Kay an ngatanan nga pwede pag-istoryahan kon kamo nakaturog, diri angay an conflict hibaro an nanay ug tatay. Diri angay an ninong mahibaro kon kaya pa ninyo an pagsulbar han problema, aada la an sekreto han mag-asawa. An iba, mga anak, nayangato ha barangay officials. Ayaw na naton makaabot. Text kami nga mga ninong ug ninang, maabot kami kon hain kamo. Kon may kuting nga problema. And last, may-ada ako didi. Trust, respect, understanding, honesty, and forgiveness. Commitment to the marriage vows. Kinahanglan ko kinahanglan. Kon an ngatanan nga relasyon may-ada pagtapod, may-ada respeto, magigin maupay ngan successful ngada ha kamatuoran. And that is only because of love. And the last, let God be the center of your relationship. Bisan pa gaano kita kaupay, kamayaman, kon kulang an aton pagtuo ha Ginoo, ngan diri naton hiya gintatagad nga kaupod naton ha hini nga relasyon, waray pulos ngan diri maghinungahon an ngatanan. And so, to both of you, let God be the center of your relationship. Ha iyo nga duha, maupay nga gab-i. So, tawagon naton hi Mr. and Mrs. Danilo Daradal. So, Aris and Genesis, yana nga mag-asawa na kamo, ha iyo pagtikang, pareho kamo hinin sakayan ha dagat. May-ada gihapon niyo pag-agi hin iyo pagtikang, mag-aagi gud kamo hinin kalinaw, ngan mag-aagi man gud kamo hinin kabadlan. Kay kon ano man iyo mga problema, kamo la gihapon ito makakasulbar. Pero kami mga kag-anak, adi gihapon kami ha iyo. Kon iyo kinahanglan nga iyo matambulig. Sige, Genesis, welcome to the family. Hello. Halatado nga hi Papa, no, sumakay hin barko nga may balod. Ay, yes, speech, lumawasan niya, profesyon, kun ano niya. So, normal nga mag-asawa, siring pa, an may-ada gud niyo agian nga kapurian. Ngatanan nayakan na halos an ninang. Ha akon nga bahin, waray na ako mayayakan, kay nasumpayan pa an akon asawa. An akon la yana masisiring nga ha tikang han pagtikang, hi Genesis gud la an nagin boyfriend han akon anak. high school, hiya gud la. So, gusto ko la iparating ha tanan na, kumbaga, ha puno't dulo kan Genesis pagkatawo, kilala na namon hiya. Kay hiya iton tawo nga marisyo nga kausa ha balay. Hiya iton tawo nga madali mahangrit, pero madali magpaubos. Madali umaro hin pasaylo. Nalilipay kami nga, apisar hit iya ka-hyper, masyado ka-demanding, nag-adjust na kami ha iya. So, waray na kami kabarak-an, waray na kami dapat nga ikahulop nga hiya makadi han amon pamilya kay nakita na namon an iya tunay nga pagkatawo. Simple nga tawo, malambing it iya mga kag-anak nga usahay magme-mention hiya, iya kabugtoan. Nag-o-open na hiya ha amon. Pero ha luyo hito, masiring hiya nga makuri kay nag-uusahan na la hiya ha ira balay, waray hiya mama, iya kuya, busy trabaho. Pero an akon na-notice ha iya han amon burbulyo nga pagpreparar hini nga ira kasal, nakita ko ha iya nga very thoughtful niya kay bisan ano pa man an amon ginkakadtuan, mabati gud ak ha iya, hiya Kuya Alvin. Ma'am, hi Kuya Alvin, hi Ate Litlit. Siring ko talaga, Genesis, may-ada gud niya kinaiya nga sikreto nga bisan kumbaga naharayo hiya han iya bugto kay siguro waray time ha iya. Nahinunumdom gud hiya kay kon pwede la, pwede la, pirmi gud hiya may-ada something para ha iya bugto. So nakikita namon an ha luyo han iya ka madali mahangrit, aada liwat an iya madali nga pagpaubos, madali pag-sorry. So, an nahinanabo, kakatatawa na la kami, kumbaga, waray. Waray dungot. Ha iya ko nakita an tawo nga diri maaram siguro magdungot. So, ha iyo, Genesis ngan Aris, an akon la mayayakan yana, okay iton nga iyo relasyon kay hi Aris dara nga kuan daw it iya trabaho, ano, dali hiya nagiging hyper liwat ha kan Genesis, pero makikita na la namon hiya nga siring pa, diri na abot hin pira ka oras, bati na naman siring pa Tagalog. So, yana, Genesis, nga adi ka na ha amon pamilya, an ako la aron ha imo nga magkamay-ada ka hin pagtapod, respeto, ngan paghigugma ha imo asawa. Sugad man liwat ha imo, Aris, anak ko gud ikaw, maaram ako kon ano it pinakapuno't dulo hit imo kinabuhi. Nga diha kan Genesis, kon ano man ito kan Aris kaluyahan, kon ano man kan Aris mga, siring pa, mga shortcomings. Mahibaro ka hin pag-adjust, mahibaro ka hin pag-intindi, mahibaro ka hin pagrespeto, ngan paghigugma ha imo asawa. Damo nga salamat ha iyo nga tanan, and welcome han aton bag-o nga asawa. Angeles Molinayo. Okay. Congratulations. Thank you, sir. Good evening, everyone. Maupay nga gab-i ha aton ngatanan. Ansyahan, kami po magpasalamat ha iyo ngatanan who are here, who grace this very special occasion. Salamat, salamat hin madamo. Nagpapasalamat ako han aton makagarahom nga Diyos nga tinagan ako hin lugar nga makauli. Definitely, di gud ako makakauli. Nagsiring na ako kan Madi, di gud ako makakauli, Madi. Alvin, I'm sorry, di gud ako makakauli. So you have to escort Genesis to the altar. You and Letlet, please escort him to the altar. I said, "I'm sorry because I'm waiting for my interview. Mga duha ka semana, tatawagon na kita interview for citizenship." Nasiring hini, "Mama, kung pwede na la dapat inuli. Kay ini nga, mas kwakwas an aton magsakripisyo han ginulat kay usa ka tuig, matapos magkwakwas." And then, but on Sunday, last Sunday, hi Daisy tumawag ha akon han katutnga han gab-i. Siguro an Holy Spirit, dinangop ha iya, sumiring nga, "Mama, you have to go home. Ulia hi Genesis." Maaram kay Daisy, kay di na mamurahay ak barahibo, iya ate nga mayor gud hin nanay. Ngatanan nga reklamo ni Genesis, magdianan ka kuri ha iya, bubuhaton gud niya. Genesis, your ate is always there for you. Also, your other brothers also and sisters-in-law, they are all there. Pero hi Daisy gud an number one gud nga nasasaktan hin duro, naabat hin nasasaktan ka gihapon. So, nasiring ako, "Daisy, how can I go home? Pwede na dali ka Tacloban, ito pamarasahe." Ay, okay. So, siring niya, "Mama, we'll try our best, makapasahe ka lang." So, ini nga, nagpakiana ak han USCIS, "Pwede ba ako niyo tugutan? Karason ta ka, anak, mauli ako anay." Ini nga, siring nira, "Okay, basta ayaw la paglihak." I said, "Yes, mabalik ako dayon. Kahuman la hit kasal." And then, salamat gihapon, nakapasahe ako. Kasi, hinil na siring mama, talaga, apurado gud ini hin duro nga, kuan niya na. Now, in the first place also, aside from thanking the Lord that we are all here and had a safe travel, I would like to thank with all my heart it akon mga pari for welcoming Genesis to their family. Salamat hin madamo, Madi, for accepting Genesis in your family. Kay Genesis, palakpakan naton. Tinuod ito, makuri ito kay protocol, pero mag-aano man ako kay harayo ako. Now, nagsiring ako kan Madi, "Madi, salamat. An kun nga gin-antos niyo Genesis, Aris, thank you. Pag-antos kan Genesis." Now, nagsiring ako kan Genesis, "Because now you have heard many things from the priest kanina, kaupay-upayan an message. Yana, an mga message nga tanan, puro mag-upay. I have nothing more to say, kay nga tanan ira na ginsiring. An akon la masisiring gihapon, importante. I would like to repeat that you should love one another as God loves His church. Love goes, I mean, with love goes sacrifice. Sacrifice and perseverance. Pagsakripisyo gud, Genesis. Now that you will be a family man, whatever work will be there, do it. And then, persevere. Antos gud iton nga sakripisyo, pag-antos. Kun ano nga klase hin trabaho, karawta. Do it. Okay? And, Aris, salamat hin madamo. And with love, there is respect. Uulitin ko an sinabi ni Madi. Respect each other. Respect each other. Never should you inflict pain to each other, either verbally or physically. Ayaw gud kamo pagsakit-sakit kada sa iyo. Now, learn to trust one another. Ikaw, Genesis, trust Aris because she is far. And Aris, trust Genesis. You should trust one another. Nga, di ka maghunahuna hin ano niyan. Ito nga pag-iarabo, bayai ito ninyo. Kay amo ito, danay ginbubulagan it mag-asawa. Nasiring Genesis, kinita ka man ha amon an imo tatay. Pag-asawa namon an iya tatay, kaluoy, kaluoy niya sa kalag. Didto hiya ka-assign ha Paranas, nakadi ako ha Basay. Nagkikita kami tag bulan. Tag duha ka bulan. Now, pero waray gud kami iton nga pag-iarabo. We trusted each other. So, you will notice that we will never parted ways. Ngada han pagkausa namon in istasyon. Now, another thing more. You should love and respect both parents, mga kag-anak. Genesis, respect and love Aris' parents as your parents now. And their relatives and the other family members of the family. So you, with you, Aris, I would thank you for loving us too. Respect, ayaw gud kamo, siring pa, kun nag-aaway kamo, Ayaw pa. Do not let the sun down without resolving your problem. Ayaw palabaya ito. Ano? Ano man? Let the sun down come without resolving it. Sulbara niyo. Ayaw pagpakabuwasa. Sulbara an problema kay ayaw ipinanungot ha iba, kay waray iba nga makakasulbar. Di ka wala. Okay? Damo nga salamat ha iyo. I think I have not much more to say. Sisidngon ko hi Neil ngan hi Daisy that the wedding was very superb. Thank you very much. Everything was perfect. Let us give ourselves a round of applause. Damo nga salamat. I really appreciate, Marie, the ceremony in the church, the choir, and everything, everything was well planned. Thank you, thank you so much. Bisan kun waray kami diri. Ha? Damo nga salamat. Okay, thank you also for everyone who is around. Thank you very much. And may God bless us all. And on this cheerful occasion, that could be more fitting than to celebrate it with their first dance. So, ayan na. I-relinquish o i-turn over na siya rin ba. Tikang kan Tito Danny, kadi kan Genesis. Yeah. Okay, Genesis. Hello, Genesis. Na-miss ko na si Genesis. Wala na pagtukdaw. Okay, so alayon na ito, Tito Danny, para karawaton mo hi Aris. Okay. So at this point in time, it is now their first dance as a newlywed couple. Madiretso kita kadi han aton tinatawag nga fortune dance o prosperity dance. So whatever way to wish fortune and prosperity to the newlywed couple, that actually giving cash to them and going to waltz while at it. So let's welcome Mr. and Mrs. Genesis Colinayo. Amo na ini an tinatawag ko dinhi ha aton, an kuratsa na ini. Pero, ayan. Is great by them, while also There's only you in my life, the only thing that's right. My first love, you're every breath that I take, you're every step I make. And I want to share all my love with you. No one else will do. And your eyes, your eyes, your eyes, they tell me how much you care. Oh, yes, you will always be my endless love. Two hearts, two hearts that beat as one. Our lives have just begun. Forever, I'll hold you close in my arms. I can't resist your charm. Abi la akon music. O, kinahanglan ako it una nga magtatamis hini. O, diri, balik ko, ano. Sige, Aris. I hope you could still remember what I told you before. When I was invited to a birthday party in Jollibee and you were insisting to come, I said, "Aris, hindi sa lahat ng panahon pwede kitang isama." And you just speech when you smiled and showed me the toys you got. And I don't know if you could still recall when you were still prep, and I was in grade 2 at that time. I always drop some coins inside your lunchbox. And you were wondering why your supposed to be lunchbox turned out to be a piggy bank. You were so excited to buy stationeries after class with that money. And it's like you don't mind whoever you gave the money again. The fat face smiled again, holding the Hello Kitty stationeries and paper dolls. When we lived in Bulacan before, do you still remember when I broke my left arm just to not let your head hit the ground when the bike we're riding stumbled? I was in so much pain that time when I was relieved to know you were not hurt. Okay, perhaps you might now be asking, what's my point of telling you all of this? I just want to let you know how much I love my sister Alice and how far I could go to protect and make her happy. I may not be a perfect ate for you because when it comes to decision making, you are more mature than I do. We may have some fights and no talk moments, but it does not mean that I don't care about you anymore. No. I trust your decisions and I am confident to say that you grow up with a strong heart. Genesis. You are such a lucky guy. That's all I could say. Take good care of my sister Alice. I know you love her so much. Do your best not to upset her unless you want to see flying slippers again. I have seen a picture in Facebook with a caption on it. It says, "A successful marriage requires falling in love many times, always with the same person." Congratulations. And welcome to Daradal family, Genesis. Love, Ate Ann. Taga naton po siya. So, such a kind, beautiful message. Sino? Sino? Oh! Sister. Okay. So, what we have now is a retrieval of the garter. Tapos, yan naman an kababayen-an, an kanan ring. Oy, garter la, Genesis, ha, garter. Genesis, okay, sige. Tapos, hinay na liwat, ha, hinay. Hinay na, Genesis. Okay, sige. Go. Ngadto naman kan, ikakapira magki-kiss, Genesis? Aw, sala. Okay, sige. Okay, Brian, it's your turn. Ito naman kan Ria. Alright. Thank you very much. Thank you, Brian and Ria. So, please photo op anay para na. In behalf ha amon duha, Genesis, we would like to thank, first of all, salamat ha amon God Almighty for giving this wonderful opportunity na maging successful ini amon wedding. Thank you, Father God, ha maupay nga panahon nga imo ginhatag. Second, ha amon family, ha amon parents, kan Mama, Papa, kan Mama Auring, thank you ha imo presensya. Na-appreciate ko an amon ura-ura. Ha amon mga ninong, ninangs, damo nga salamat for being here. Thank you ha akon sisters. Labi, aw, pati na gihapon ha kabugtoan ni Genesis. Both kan Ate Daisy nga adto ha abroad, pati an aadi yana kina Kuya Alvin, ni Ate Letlet, and ni Kuya Neil gihap nga bisan waray dinhi, super supportive ha amon. Ate Clenia, an asawa ni Kuya Neil. Thank you, thank you. Kan Ate, kan Kuya Joe, an ha iya absence, an iya family gihapon, may representatives sa mga Pedrosas, Tito Carbay, sa mga. Thank you ha mga taga-Calbiga nga aadi yana. An amon mga close relatives, pati close family friends. Thank you. An akon mga friends, tikang ha Calbayog. Thank you. Salamat. An akon mga sangkay nga tikang ha Calbiga, ngan didi ha Tacloban, salamat, salamat. Mga sangkay ni Genesis, thank you. Puros la it amon pagpasalamat kay talaga na-overwhelm kami it iyo support nga ginhatag. O, an amon mga makeup artist, nila Janjan, nila Nono, nila Gerald, thank you. Ay, Eric kuno, an stylist ni Genesis, thank you. Kay Ivy Tan, salamat. Kan Boyet, thank you, girl. Thank you, thank you. An flower decor, oh, an amon florist, thank you. Hotel Alejandro, salamat, salamat. The choir especially, oo, maupay. Maupay an kantahan nila. Thank you. Kan Mano Judy, yeah. Yes, salamat, Mano Judy. Thank you. Oo, an mga angels, kanda Rayray, kanda Ate Emily, kanda Grace, kanda Ate Monet, mga tanan. Tanan, tanan. Adi, kung may igaag pa man ni Genesis. Adi. Pati gihapon sa mga greeters, an nag-play han music, tapos an nagsayaw kay Janine, an iyang girlfriend, tapos an acoustic nga nagtuga. All of you, thank you for coming. God bless. God bless. Sige, balita pagbulig kamo, Aris, pag-pray. Two burner. So, ano kareksyon hiton? Magluto-luto ngani. Ano pa ito, may dito saying nga the man sa ito, the woman, ano to? Tama, ano ito? Ah, cup of tea. So, samtang nagluluto hi Aris, so, Genesis, si Genesis, magtitil anay hiya dida. Magkuan anay hiya, ano ito? A teacup. Tsaa. Oo. Samtang naghuhulat nga maluto ito. Ito. Hopeless romantics, you just a love song. Play them, dear guitars. But you, you love this foolish love I found. Every wish, every dream, every prayer come true. I feel so blessed to call you mine. You're my morning time, such a beautiful sight. You're my But you, you're everything. This foolish heart will ever. Every wish, every dream, every prayer come true. I feel so blessed to call you mine. Thank you very much. I love you all. Say you will. Together could never be close enough for me to feel like I am close enough to you. You wear white and I wear out the words I love you. And you're beautiful. Now that the wait is over. Love has finally showed her my way. Marry me today and every day. Marry me. If I ever get the nerve to say hello in this cafe, say you will. Say you will. Promise me you'll always be happy by my side. I promise to sing to you when all the music dies. And marry me today and every day. Marry me. If I ever get the nerve to say hello in this cafe, say you will. Say